sa tong mga dalakawon banyo kamaritang lokal kasing internasyonal. Kompleto ya diwara ka na hahanapon igwagi paningid digdig. Kay Henry M. Kay kinagabos. Gabos. Ayos. Ulita na noy, ulita. Ulita na noy. Kay Henry M. Yes. Gabos. Ayos. Yes. Thank you. Mag-morning, kita mag-ugma. Na igwang litsyon. Ito yung litsyon ng may piyesta. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Gising na! Morning Hirit na! Kasama si Henry Maceda. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Oho. Naigwang leksyon gatod ni Henry Maceda. Di no umaga. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Good morning po, VP. Okay man po. Good morning. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Good Hirit. morning, girl. Ulitin mo nga, girl. Good morning po, VP. Okay man po. Salamat. Good morning. Gayon, no? Nagdadangog ka mo sa Sa Morning DC. Ay, Hirit. sala. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Pilipinas! Mga tugang aramon tanawan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Parada kan mga bareta ngunya na pag-aaga enot kasabay mga tugang sa uyang Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Kanon, Jimmy. BP, maray na aga sa mga parantabay sa buhay naman niya itong istorya, maabot 200 kilos nin illegal na sira. Ay, nako. Pati illegal. Pati sira, Jim, illegal na? Grabe na, pati sira illegal. Pati sira illegal na. Grabe naman, ana. Pati Eh, sira illegal. Illegal man talaga. Nata. Sa inisupigapod na puffer piece. Midbid sa ngaran na Tikong. To correct. Matrayon pong nadakop na planong ipuslit hali sa Masbate kung saan nakasakay ini sa six-wheeler close van. Salbatan ng Tikong. Natunugan ini kan pinagsarong pwersa kan BIFA Regional Office asin Piudoran MPS sa supervision ni Chief of Police Police Captain Franz Joseph Tindungan. Positibo banggi ini uminabot sa pier lunad sa barko hali sa Masbate, posible Manila ang direksyon kay ni Tabi BP. Matatandaan na mahigpit na ipinagbawal na nasabing sira na kaunon dahilan sa mga pangyayari kan mga enot na taon na may mga nadidiskwido o nagagadan dahilan sa makamandag na sira. Correct. Nakakahudong, nakakakanya, nakagadan ang Jimmy. Talaga. Totoo. Ini, masiram na sira. Correct. Lalo na sa sinanlag. Yan. Piprito. Di ba? Piprito ini, tapos may kamatis ka, may sinanlag ka, dabis-dabis. Tigkakaon man talaga ini. Question, sa pagpreparar na ka niya, pag-body, pag napasala ka, dahil mo nahali so nakakahudong duman, nabusi ito, nakawagas duman sa lawas kan sira, nakaon mo, gadan ka. Totoo, Jimmy. May poison yan sa tulaki. Siguro apdo.
Kaya yan. Oo. Aha. Tulong sospitsado Aninbuelto Digdi alias John, 64 anyos. Siya mismo ang tagsadirikan kargamento asin contract, taga Kawayan Masbate. Sarong alias July, 49 anyos, helper, taga Binangonan Rizal. Asin na certain birth, 43 anyos, driver, taga Pasig City. Aha. Kaso banggi sa ginibong follow-up kandi si GB nyo, sinabi ni Federal Chief of Police Franz Joseph Tindungan, ipiganda na kan Federal PNP ang kaso kontra sa tulong persona, violation sa Section 125 kan Republic Act 10-6. Yugon mo an? Dili muna, dakululong pati ang batas palangkaan. Ade. 10-654. Aha. Unlawful handling, selling, or possessing of fishery products without local transport permit Nako. at Fisheries Administrative Order 249, ban on the sale and distribution of raw, fresh, processed, puffer fish. Ayun. Paper fish O, pala yan po ang ka na di. mga- Paper fish, tama? Of Tikong. English, Oo. tikong, Bicol, pag in English mo, puffer fish. Okay, very good ka man Okay. So, yan hindi kun ano ho na sana itong 200 kilos, preserbarong kayo bilang ebidensya. Santa BBP. Okay. Di, Jimmy, anong kikibuhon niyan? Paano pag-dispose ka kung illegal yan na transporta? Saan daw niyan? Preserbaron na ni Bakayan. Ito, ebidensya. Tapapailan kaso natural. Kaya po ang ebidensya. Iyo man ang O kung bako, itaralbong na sa nagay so iba. Gari arogan mangyari ka ang gayon. Dalangan man i-distribuer mo pa ini. Nanggad. Iyan kaya, maski kami kayo sa bulod, pag di na ko, actually, ang aki, pag kahit itong panahon, day man, araramyang ang panahon. Iyan, Jimmy, lilimpiang kiman, iyan pat, ang paglimpia ka iyan, so, tatao dapat na, pagbibo ka iyan, ang tulak ka iyan, itong partikan so tulak niya na color gray o ito, dapat bilog ito. Pag napasa ito, titapok ang sira. Limate. Tangan day makaunggan ta. Pag napasa ito, titapok ang sira para day makaunggan tao. Correct. Batang garo day mo madara yan sa kuan. Day mo siya madara sa day mo siya madara sa day mo madara sa luto, nang nagagadan sa luto. Day madidiskwento ka kayan talaga. Pag nagugit ka, gadan ka. Class. Gari umagid ini sa butiti. Ay, butiti iba man. Pero halos gari pareho. Talang butiti ba? Nakagadan man. Ang Diba? proseso sa pagbusi kan tulak, halos pareho Halos sa parehas. butiti. Yes. Nakatod, kan suday pa ni nagkakagaradan, may mga nababakal ka ni dyan sa mga Dakol. saupudan. Diyan sa saod. Dakol sa saod. Oo. Masiram na sira. O ta, pritoson mo, pagka-pritosa mo, sumanlag ka kisum dakol bagang si bawang, bugtakan mo sibuyas tapos so utong soup kamatis Kamatis. na may suwa, na may tawyo, ay salbatan ng siram. Sub ng pamahaw mo. Di ba? Solve na. Kaya mo niyan, talaga, dakol ang nagagadan. Napapasala lang supag proseso ka na dahil magpasa itong yaon sa partikan tulak na poison. Yeah. Okay? So yan ta, BBP. Ansa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, PYC Enterprises, Oros Legazpi City, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio. Thank you. Basta Morning, Henry M. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Buena Manong Bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Karen Ala, nasa linya. Karen, good morning, Karen. Morning, VP Henry. Good morning, Karen. Good morning po. Are you happy? Di pa nag-sink in sa ko. Relax lang. Okay, Karen. Report na tabi. Buhian mo.
nagtataga kulibat na kay mga grupo nin mga structural engineer and City Disaster Risk Reduction Management Office kan Legazpi. Tanganing adalan and potential kan mga aralang ko na establishment sa Legazpi na maging evacuation area ko din kaso yumugyug bita ang daga na may kaibang tsunami sa Legazpi. Ang inisyatibong anbiti, parte kan masugsug na pagganda sa mga ilibong-ibong naman na paglinog sa nasyon. Kung sain sa pakipaghuron kan BCGB niyo sa pamayo kan Legazpi CDRRMO na si Engineer Ladi Asor. Kinumpirman ka ini na nakikipagtabangan ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa mga professional structural engineer. Tanganing panginutan ang structural auditing, kaining mga hotel, mga mall, asin iba pang mga haralangkaw na establishmento na nahihilingan ng potensyal na magiging evacuation area kan mga residentes, lalo na itong mga nasa coastal sa lugar kan Legazpi. Sa oras na data pinagahagan, yumugyog kimakusog na linog sa probinsya na may kasabay ng tsunami sa kadagatan. Sigun kay Engineer Asor, ang structural auditing, lakdang tangani na maibalwar kung kaya kan sarong edifisyo asin mismong building, ang impact kan tubig kung iimahinaron mong ang tubig dagat witi, magkapasiring sa sentro kaining Legazpi, sa mga worst case scenario kan tsunami. Dahil dapat masiguro man na sa oras ka nasabing kalamidad. Natural, ligtas asin may kumpiyansa sa mga tao na ligtas ang sayin ng pamugtakan kontra sa trahedya kan tubig, pati paglinog. Bata ang ano yan, ang ano ini ang mga structure, ang pag nag-tsunami kaya baga, ang nakapag-abat yan sa mga debris na halin sa dagat, minatamaan sa mga building. Yes, Didaranyaan sa kwan, didaranyaan sa ano ini, sa gilid ng dagat. Bud ang Legazpi, hababain, ang sentro kan ara mo ka rin ng Legazpi sentro. Below sea level. Yes, kwan baga yan uning suba, ano nga para maintindihan mong kamong mga aki pa. Dating yan na Trilon, dating kwan yan, dati yan na Salog. Yes, VP. You know what is Salog? River. Dating Bako. dagat na baga yan. Bako. Dating dagat na yun, sabi ng Engineer Asor. Pero ano aram mo ko no Salog? Ang alam kong salog. River. Karawan takawan sa nako tao. Sige na. Go. Totoo yan. Dating dagat yan, pati NLCC area. Yan. Punyan sa may pier, dagat yan. Dakulaon yan ang Salog. Nakakaabot yan ang bangka kang panahon. Okay. Kaya ang tampikan Salog, yan ang kanto kang BPI. Buday yan na uyang bagang sa bakery dyan sa kanto. Yan ang tampikan Salog kang panahon. Pasiring anduman sa Orosite. Salog yan. Okay? Dahil kaiyan, kung inig may bimagin matrayumpo, pinag-preparara naman ngunyan kan CDRRM Legazpi ang pag-establishin ni Memorandum of Agreement UMOA duman sa mga mall asin ano man na mga aralangkaw na establishment sa syudad na ngani na mangyari ang nasabing bagay. Tama yan. In case, igo mananggad ki tsunami, di ka naman dapat na magdalagan papaharayo, Karen. Kung matawuhunon ka dyan, matawuhon dyan sa sentro ng Legazpi ngayon, sana daiha, magkaigo nga tsunami alert na naglinog sa ibang parte kang kadagatan, ang isipon, masakat ka sa pinakalangkaw na parte kang building. Tama, Imagine mo, paano pagdalagan mo pasiring sa ang pinaka-high ground dyan, uning kapuntukan, madalagan ka pasiring sa embarkadero, o sa sabaton mo sa tubig. Di ba, madalagang pasiring para makasakat ka dyan sa may kapuntukan o madalagang ka pasiring sa lamba, may halangkaw na area dyan. O dahil ka mang kibang dalagan, makaskas kang makadalagan pasiring sa halangkaw na area o high grounds. Kaya dapat, an option mo talaga, masakat ka sa building na halangkaw na makusog ang struktura. Yes, Henry. Di ba? Magaya naisipan na Madam Ladi Asor, anong building man nga dyan, ang pining dalagan ng tulos kang tao na sumakat ka sa taas. Di ba? Very good yan. Okay. Suning hotel digdi sa may Pigkali na parte. Hotel sa? O digdi arani sa may Pigkali. Anong hotel? St. Elise. Yeah. Oo, yeah. Tiga-adalan iyan. Yung haloy na yan, tabi kwan, haloy na iyan na hotel na iyan na building na anta. Kaya ito, nagkapara si Sini pa ako dyan. Tahuting dating hotel na Trinidad dyan. Magkusog ang building na yan. Okay. Okay. Okay.
Karen Ala, good morning. Okay, sige, bye-bye. The Morning Henry M. Thank you, Karen, sa report. Halip, ilim mo, Ronald, maglinog. Ang triggering factor kaya kang tsunami mga tugang linog o lumininog, man lugod ako makatakot ang linog sa totoo lang nilo suduman sa suduman sa Jensan makatakot sana daiman pag nangya may tsunami alert kitang mga tao ano opsyon ta alam mo masakat ka sa lugar na pinakalangkaw ari na building dapat ang sasakatan mo na halangkaw iyan dapat sa area ta di man kita pwede ngayon na sen ngaya go to high grounds di pwede. Tama ito, sabi kan mga eksperto, no, aduman ka sa high grounds. Saan ka na high grounds, maduman sentro kan Legazpi? Dumalagan ka pasiring sa Tahaw Road. Pwede man, basta araw kan Washington, may mga estimate nga nila. Baka na umabot sa may warti kang Washington na ang Tahaw Road, etc. Yan tubig baga kan, makaskaso ng dalagan. Di ba? Makaskaso ng dalagan kaya ang tubig. Ngunyan, kung pinaka-option ta, kitang mga tao, dapat madalagang kaduman mga tugang sa pinaka halangkaw na building. Ang hapot, sen managa na building yan. Dapat may mga karatula yan. Kung arin dyan may kapasidad, mga tugang na kayahon niya, an puwersa kan tubig na hali sa dagat. Di ba? Iyo man sana yan. Ang mga dakol baga na building managad sa Legazpi, dapat aram ta iyan ng mga tao kung saan ka madalagan. Yeah, 'di ba? Hello. Tapag nagkuan Noel Manalo, pag may tsunami, di ka dapat na magdalagan sa kuan, di ka dapat na mag-auto humali ka para mag-auto. Na magkakabuhol-buhol yan. Ang option, dumalagan ka sa building. Bako yun, Noel? Correct. Naramdaman ko lamang sulo after riming baga. Sorry. Nakawaragas baga kita dito. Oh, ito masar. Ito, gari man kita kahit may mga diferensya. Naling muna na, dahil man kilinog. Nagkawaragas kita. Di ba, na may tsunami na, dahil man kilinog. After bagyong riming mga ito, baby ba to? Ako, masarap mo na ako. Tahali akong Manila. Pagkabot-abot ko ng gadsarong, naglakaw ako, awano kan, tarbiyo man ako nakadalagang paharayo na. May tsunami. Para magkilinog, paano mag-tsunamian? Akala niya, mo ito ng baranggaan ka ito. Yung baga, Tiniwayan. ata na nga. Ito pala, may suminyo sa akin ngayon. Si Mami! Si Mami! Ang purpose pa lang dito, rabasan. Awara basa para magawa. Ay, inda. Ito ba yan, dito nahali sa tao na pag may mga araw ka na effect, dito sabi ko verify muna. Iyo baga, nagpapanik pa kita, amigo. Nagpapanik kita eh. Ano ang BP? Instinct ka tao? Nagpapanik kita, di ba? Tama man talaga. Pag may tsunami, mapanik ka. Oo. Noel, Noel. Noel, Noel. Oo. Pag para puro piloso po tala, tosunta ka. Tama. Mapanik pala. Mapanik ka, masakat ka. Okay. Sarap ba yun? Magkumatakaman sana. Magkumatakaman niya. Iyo baga, iyo baga. Pagkabot-abot mo, pagkatokaw mo, magkumatakaw ka, baby. Natural, magparabundok ako niya na panahon. Dapat naka-smile. Di magpara-acceptar kin mga negativity sa buhay. Pirmi positive. Bakasyon ka. Pirmi positive ang treatment kan gabos. Palibasa, magbakasyon ka. Anong bakasyon? Trabaho, tabi ang dudumanon ko. Ang trabaho. Matrabaho ang giraray. Wala pleasure. Inan ang buhay ni Henry M. Siguro, mapundos na ako na araw ka na routine ko pag ako nag-retire na. Dahil magparapos na yaong ka duman sa BGC at napunta ka duman. Latas unta ka na ina sa imo. Saday mo na yan. Kaya ba ko man si Mrs. Kailan hindi ano ba ng problema? Pag huna ako baga, dahil kinakaisik, ika pala nakakaisik, unahain ako. Jesus Maria Joseph. Sa kailan excited ka, wala nila nakulaw na. Sa tayo to na yan. Iyo baga. Lalo pag may pag-aanap ka. Nanggad. Sa establishmento sa nawa, napon mo, yaong ka. Yaon na gabos. Okay. Good morning. Good morning, good morning. Oh, good morning. Sabi ni Dr. Alan, good morning. Kaito baga ngayon may fake news na tsunami.
Kami nakasakat digri sa Oriental Hotel. At tayo nga napigan, sabi ko, tabi, ano yan, Dr. Alan, na isipon ta na basta ma-tsunami o tsunami, kung ano, ang pinaka-primero ka na consideration, aramon ta kung may linog. Ta kung dahi man naglinog, dahi man po ki tsunami, igwatabi, sumami, naula ngaya, sumami. Hello? Migo, yes, good morning. Totoo ata. Sus, ako na dit nga daw ka nangyaring ito na bata. So, aki ko nasa man ko di. Mal na Diyos ang bala. Yes. Opo. Oh. Mag-drill. Kaso man ang gagawin araw kaya. Tayo mong alanganin magkakamaglawag sa biligan tao. Tako. Oh. Malug sa building. Difícil man ron. Iyo baga, buda, ang baka mga, basta arog ka ng gibuna sa, mag-identify kung ano marita. Ay, tama pala si Dr. Analo Cañas, Migan, sa high ground na piling dumanon, ang dyan sa may Oriental Hotel, masakat ka dyan, tahalang kaw yan eh. Yun na lang sa sarili ko na ang pinaka-nearest na biglang bungkar sa ang siyudad talaga sa oras mga baybayo ng mga barangay is going to higher grounds. Ang saro sa mga higher grounds sa Binimonggihan, at sa may legacy pa sa Kabangan, isang sumakat pa Oriental. Yeah, Then may Victory, pwede kang sumakat din sa Kapabuldan Camilla Budataisan. Yan, Parang drill baga. Kudi yan, Migo, so nearest barangay dyan, takita mo yung sentro kan Legazpi, di ka naman ang oras magdalagang kapapasiring dyan sa may Taisan o dyan sa may Oriental? Yes, kaya nga na Arayo na yan, nabutong ka na kang tubig, inkaso kung makusog, di ba? Kaya nga parang kunya lang amigo, parang habang kaya pa man idalagaan ninyo. Yeah, correct. Amigo, naranasan ka ng pagsabing tsunami, di kitog sa display. Di mo mga gatalo na dan mo, pag kami nga binayaan kami kan pumaraming JP, nagkaraskasa sila, bago sa inuta, nag-traffic, o inabot may manggiraray. Di ka ba pwede mag-auto? Pag evacuation, tsunami. Ngayon sarap amigo na naobserbahan ko kang linog duman sa parting Mindanao. Ang mga eskwelahan amigo ngunyan, dahil ang open space. Kadaklan ba ngunyan, pinanaw ko na kibuilding na wala pala na bagay na may open space ang eskwelahan ta. Ang mga estudyante, igong dumanan na. Agihan. Safe sila. Yeah. Ang mga building, kung rumamahog, hapot na sila. Totoo. Tango niya magkadaglan na iling ko mga elementary school, high school, pero wala na open space. Yun nga sabi na, paghandaan ng mga bagay na hindi ulog, kahit ang big mahod, ang mahal na Diyos talaga, yun dapat ang pag-aaral na permit. Yeah, correct. So, yun Okay. na sana mag-practice and mag-drill ang bilog na ligas, kaya mo hangon niya na holiday, drill, ano lang baga, parang dry run lang. Yeah, okay. Thank you. Thank you, Migo. Thank you so much. Sa Japan, pinman pigibo ng mga drill. Kami kayo itong inabot kan, fancy drill. Fancy drill. Para, anong nangyari kaya itong so, after Typhoon Riming, may sarong nagparasuriyaw na sabi kang ina nga, tsunami! Di nagsimbag so aki, sige ang kusog, tsunami! May nakadangog man, o piganap, may tsunami! Nadangog ang katara, ay salbata na may tsunami. Ito ang istorya, Dr. Alan, Makuyo Ronald. Si tsunami. Puro kaya kalukuhan ko niya na aga na. Diba? Ito ang problema. Kaya, ako sarap ba na kung nadaraman ako na kung may, pag nakigkig ka ba ya, talagang madalagan ka. Dadawag ka mo. Hindi mo nakaarabot man ako sa, ganyan ako, nyon ako sa harong. Henry M. Halaga itong Manila. May pigatod ako sa Manila. Morning hirit. May tsuna, di mo na akong nakadalagan sa ino. Ganyan ako, masayin pala na ako di mo na akong sakatan digdi sa Washington Drive. Saka ito, narumduman ko, pag may tsunami, mga tugang, may posibilidad na mabot tabi sa may Washington Drive. Sa Morning. Sabi na Dr. Cedric Dive. Depende po sa kusog. Diba? Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya, Angel Mostasa. Good morning, Angel. Yes,
Good morning, VP Henry. Good morning sa kanyang mga paraantabay sa mga dugang tapang barata. 117 mga driver ng public utility vehicle hali sa probinsya kan Albay ang matayong po na VP Henry ipigperarom sa mga kanigong orientation para sindaan na beneficiaryo kan primerong batch kan tuloy pasada program kan Department of Labor and Employment Bicol katuwang ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol. Sikong kay Regional Director Joel De Feo, ang mga beneficiaryo VP Henry ang hali sa apat na transport cooperative sa probinsya kan Albay kung sa insindaan parte ka nagkabilugan na 2,000 na mga slots na ipigtagama kandole sa Bicol Region na may katuyuhan na makapagtaon ng dugang na income sa mga super o mga driver na apektado kan padago sa paglangkaw kan mga presyo kan produktong petrolyo at yung iba pang hagya sa sektor kan transportasyon. Kaya rong VP Henry ka nasabing programa, makakareceive ang mga beneficiaryo ng kantidad 455 na aldawan na sahod o sweldo mantang tigtutugutan pasindang magbiyahe o mamasada sa laog ng 20 aldaw asin itong susaindang panguro aldaw man na income inudugang na sa VP Henry ining 455 pesos na sweldo man sa ilarom kan tuloy pasada program. Okay. Yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, hatol sa tuya kang PYZ Enterprises, Angel Mostaza, DCH 7 News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, 5:35 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Alam mo tayo mga headlines in the morning. Good morning, Paringmar. Good morning, TV. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan. OSAA, nagkoordinara sa mga intelligence agencies, may kinaraman sa patakot sa seguridad sa Senado. Mantang Senador Win Gatchalian, signatory kan financial and administrative documents kan Senado, kung kaya ang sabi niya ngayon na aldaw, siguradong masweldo ang mga empleyado kan Senado. Okay. Dahil tinagutan na siya kan Land Bank of the Philippines na magpirma ng cheque, kanani na ma-disburse ang nagkakapirang mga gastos ng kan Senado, katarabay ang maintenance and operating expenses kan mga opisina kan Senado. Okay. Asin sweldo kan mga senador. Then the Santo Presidente Marcos, nagtagama ng 100 million pesos na pondo para sa Gensan, mga pamilyang nagadaan sa linog, may tig 50,000 pesos na ayuda. Bantang Office of the Vice President, marikas na nag-responde sa linog sa Gensan, at din nag-deploy ng mga food trucks para pakaunon sa mga rescuers. Acting Senate President Win Gatchalian, tiglinaw na ako lockdown ang Senado. Bantang ang Korte Suprema, ibinasura so petisyon ka na high school teacher na nagagad na bidon na epekto 5 kan Senate session kanonyo 3. Ang sabi dahil legal standing. Sa ibang headlines, Philippine Institute of Tuberculosis and Seismology of Livox, nagpatanid sa posibleng magnitude 8 na linog sa mga trenches sa Pilipinas. 8.2. 8.2. Igbabantayan so gabos na mga trenches na posibleng mabiro. Nako. Ang sabi ni Director Bacolcol. Presidente Marcos, siniguro ang suporta sa mental health para sa mga estudyanteng natiktahan kan linog sa Mindanao. Ang sabi ni Secretary Vince Dizon, maagad ang DPWH sintabang sa mga pribadong kontratista para sa tulos na rehabilitasyon kamanganaran o patinampo sa Mindanao. Mientras tanto, ang Task Force El Nino, inaktibar na kan DA, kasunod kan pagpuon man kan El Nino na pinag-anunsyo kan Pag-asa. Pilipinas, nagsimite ng diplomatic protest versus floating platform kan China sa Bao de Masinloc. Binugta ka, nag-structure na naman
may naglatao-lataw 20 pekan Mayo, Na nagsabi kung anong na personahe Salbatana. na Chinese. Oo. Nireklamo ko niyan kang DFA. Oh, bata sigang reklamo ta, dahil mapigdagugan China. Yung baga, dulo-dulo-lugod. Yung lukan sana kita. Alright, mientras na ako nag-abang kang mga laban ni Alex Fiala. Exit na si Alex. Aha. Duman sa ultimong laban pa, nadaog siya sa Tubanggi. Nadaog ka sa banggi. Kan sa iyang kalaban. Oh, okay. Yung man ang ganang buhay. May nananalo, may natatalo, di ba? Roger, ang dahil. Okay, VP, yung mga Aha. industry na pagkagato dyan kang POH Enterprises na napos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calvo dyan sa Oros at Vegas City. Basta radyo at TYC niyan, 24/7 konektado ka mo sa inman sa mundo. Yes. From News Bay, Sinipo Zimbardila, good morning! Good morning, Pading Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Tawagan nga natin ang Pag-asa 20 minutes before 6 in the morning. Mga tugang sa GB. Sino kaya ang duty ngayon sa Pag-asa? Good, Dan. Morning, BP. Good morning, Dan. Ay, si Kwan, si Jim. Good morning, Jim. Iba na, BP, ang pandamog mo sa boses ko, Yun na nga ni. Iba sa matataram kong pangaran na naman. Natod na kaya akong kapong kaswapon eh. Ayo. Oh. Magka-borosis na kami. Pero mas gusto kong kamusta ng kauron ko. Ay, pero may raot ka na naman Mas gusto kong ikang kaurong ko si Kwan, si Dan, si Melvin, si Rariel. Araw ka nang gusto ko. Nag-iba na naman so paros. Tapos pag-upload ko sa otro daw, di ko nga simbagon niya. Mamingan moto-moto kayo niyo. Baan nagdadangog, BP? Ah? Baan nagdadangog? Lita mong pingaranan, bay sana. Dengan pingaranan ano. Safe man, safe. Okay, sige amigo, go ahead sa forecast. Kayo po, marahin na aga sa mga paraan tabay para sa tuyang weather forecast. Ngunya na Webes, petsa 11 kan bulan na Hunyo. Panagos na nakaka-apektar sa bagat o southwest monsoon pero dumana sana sa western section kang northern Luzon. So digdi sa Bicol region as in sa ibang parte kan sa tuyang nasyon, padagos kitang makaka-eksperyensya. Kay generalmente magay na panahon apera na sana duman sa birigla ang pag-ura na kung minsan may kaibang pagkikilat as in pagdaguldul. Mas halangkawang tiyan sa kayo ni BP pag abot kan hapon sundo sa bangki. Dara kaya inikan mga pig-apos na itong localized thunderstorms. Sa ngunyan, wala mang kitang namomonitor na low pressure area o bagyo sa laog ka na Philippine Area of Responsibility. Maging duman sa satuyang PAR, wala mang kitang namonitor na posibleng maging bagyo sa mga masunod na aldaw. Sa tuyang temperatura sa maghapon, pinakahababa na sa 24 degrees Celsius. As in, pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 34 degrees Celsius. Maluya man sagkod sa moderatong paros, halik sa sur sirangan, and mamamatayan sa bilog na Kabikolan. As in, ang mga kadagatan na sakop kang Bicol region, magiging banayad man sa nasundo sa moderato and pag-ukol. So, wala kitang nakabanderang gale warning sa kanyan. So yan, BPN sa tuyang update para sa kamugtatan kan sa tuyang panahon. Hali po rin sa Pag-asa, DOS de Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat. Marahay na aga. Salamat amigo. Amigo. Yes, Jim, BP. na rin majuti. Ano? Nakalim. Okay, salamat amigo. Mabuhay. Welcome and mabalos. Thank you so much mga tugang Jaime Bordales sa kamugtakan kang panahon. Hindi po sa DCGB 15 before 6 in the morning. Oras na kan. Paningit sa Morning Hirit.
Ramon tanaw ang mga dagdag kaaraman, mga tugang unyang pong June 11, 2026. Kay ba ang Sharamay Leron. Good morning, Sharamay. Asin sa tuyang mga parantabay. Aram do nindo ko nata inapod na Dead Sea. Ang Dead Sea. Basado sa artikulong na itala sa United States Geological Survey, ang Dead Sea sarong dakulang lawa na makukuha sa pagultanan kan Jordan asin Israel. Kan enot na panahon, nariparo kan mga travelers ang lawa na wara nin mga siraon lamang dagat na naglalangoy digdi asin wara nin mga pananom na nagtutubo. Sigun sa pag-aadal, naginibo kan mga eksperto, dahilan ini kan sobrang askad kan tubig kaya aday nabubuhay ang mga hayop asin pananom. Kaya ang konklusyon kan mga tao, iyon apo dun ang lawa na patay na dagat o Dead Sea. Sigun pa sa ibang sources, kung ang ordinaryong dagat ang may askad na nasa 3.5%, ang Dead Sea ang may askad na minaabot sa poko mas o menos 34%. Yan po ang paningit sa Morning Hirit ngayon na Aldownin Webes. Ini po si Shara Maylaron. Anday pangunyan na didiscover Ronald ang askad kan pandok. Anday pa na didiscover ngunyan so askad kan pandok. Oh. Buda mga tugang so askad kan kilikili. Gura no ang kalsom. Maskadon nga niya ang kilikili mo, boy. Kung bako, ay grabe man niya na tawong an. Grabe nga kaskad kang pandok. Gura no do ka ng sukol kang askad ade. Ina kung pig-alala na yan na Dr. Alan Lucania sa medisina. Ang pagsukol kat askad kang pandok, buda askad kang kilikili. Paningit sa Morning Hirit. Joshua Bino, mga tugang, may dagdag pong baretang bareta sa Morning Hirit. DCGB, Baretang Bareta. Kami, Joshua. BP, good morning. Morning. Good morning, Yes. Joshua. Good morning po, BP. Good morning po, VP. Okay man po. Ay, sige, go, go, go. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa nagtagpiato na pareta katakod kan magiging obserbasyon tabi BP Henry kan ika 128 aldaw nin katalingkasan sa aga. Oh. Hunyo 12, 2026, aktibado na kan Police Regional Office 5 ang saindang tigapot BP Henry na Kasurog Care. Kasurog? Na ang Kasurog Care. Care, okay. C-A-R-E. Ano da yan? Ini BP Henry ang tigapot ninda na Crowd Management Advanced Reactionary Force Engagement. Ayon, care. Sir, ini BP Henry sa Crowd Management Framework kan mga kapulisan digdi sa Bicol Region. Dapat pala magbuktak ako kisa diri kung gari ko na Henry M. Cares. Ade? Pwede ba ka? Ade? Sige daw, taadalan ko daw yan. Gari Foundation, tulong sa Gari mga Puro nangangailangan. Yan, okay? Sige, go. Lahat ng mga nangangailangan ng kalinga. Correct. Yan ang alam. Lumapit pag-aralan lang kay natin. Henry M. Good, very good. Okay. Iyan BP Henry na pag-aktibar ka na Kasurog Care o kaya Crowd Management Advanced Reactionary Force Engagement. No. Iyo ang para masiguro ang matrangkilo, ligtas, tabi BP Henry na obserbasyon o kaya mga aktibidades na pwedeng kibuhon kan publiko katakod nga na kan ika-128 anibersaryo kan proklamasyon kan aldaw nin katalingkasan pag aldaw ni Henry ni na Hunyo 12. Ang inisyatibong ini kan Police Regional Office 5 kumbaga parte kan sa indang heightened operational status bilang preparasyon sa posibleng mga hero, protesta, rally, o ano man tabi ni Henry mga pagtitiripon-tipon na pwedeng gibuhon kan mga grupo, organisasyon, digdi man BP Henry sa Bicol Region sa aga. Katakod kayo ni
nasa 4,814 ng mga personahes ni PNR ang il-deploy asin itataltag sa manlain na mga estratehikong lugar digdi sa Bicol Region, partikular na sa mga lugar na dati nang pinagprodusirang ng mga magtiripon, rallies, asin ipapatabi BP, asin may itataltag man ng mga membros ng kapulisan sa iba pang mga pigtataong lugar, terminal, asin iba pa para masiguro ang police visibility, traffic management, perimeter security, checkpoint operation, sharing man tangani marikas daang makapag-responde in kaso pinakaipuhan ang pagresponde asin tabang kan mga autoridad. Kung matatandaan man magatabi BP Henry, kan nakaaging Lunes sa naging mensahe ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda sa nakaaging flag raising ceremony, katakod ka na mangyari o posibleng mangyaring mga aktibidad sa aga, mantinuron dapat kan mga kapulisan ang maximum tolerance. Iyon. Okay. Yan, Di Henry, ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. DCGB, Baretang Bareta. Mga tugang sa aga kaya sa Legazpi man, ang parada po digdi 7:30. Kung paradang alas 8, alas 7 nin aga. Kamo sa Kaya magaka-traffic dyan. Although dahil mang kilaog sa klase, tabi, taya holiday yan. Magakaigwa tabi ki parada sa aga, digdi sa Legazpi, hali dyan sa utos schedule ugaring sa table ko eh. Basta may kontabi yan na pasiring dyan sa Belamor, pasiring po digdi sa Peñaranda. Diyan tabi magkakaigwa ki parada sa aga iyan ha. Nailing ko sa schedule 7:30 ang puon. Tamang-tama. Sa Magarata magparada ta bata may dito ng panahon. at your service. Kaya baka masara yan na Rizal Street na yan tabi sa aga. Mga tugang diyan tabi sa digdi po sa Tuyang syudad ha. Kamo sa morning Relax lang. kay Anyway, atab man si yan. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ika-128 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. O kasapon may naghapot sa kuya ng God. Ano nga nga sir nga Tagalog kan 128? Di picture Tagalog ko man. Ikanya ko 128 pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Natanga niya ko, maano ka ta naghapot ka? Ma-host ngayon pa ako sa Independence Day. Ay sabi ko, congratulations sa in. Diwan nga sa mo. Morning hirit. Di nga ako, dahil ka malaog sa aga. Dahil ka nga ako malaog sa Independence Day. Iyo nga niya ako, alanganin man ang gadano, dahil ka maglong. Nga ako, nagpaaram ka na sa kuya. Kaya yan, Nagdadangog ka mapaaram nga pa ako ngunyan. si Henry M. Ang inuumaga. Nagparam ka na nga niya ako na ma-host ka na mo muna. Huwag ka mo. Malaog ka, ano ini di ka mga niya makalaog ka alas 7 ta. Hindi inuumaga. Maalangan, dumalagan ka pabalik. Maparam na nga pa ako ngunyan. Nagdadangog sa mo. Nga ako maray. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Dahil ko taram ko nito so dapat magpaaram sa kota. Baka dumugon ki fans Ronald. Baka dumugon ki fans. Tabata nagsikat-sikat naman eh. Nagdadangog ka mo. Dalagano ng ki fans. Problema tan. So crowd control ninda kan PNP. Baka maggadip magka-problema. Di ba? Hindi Pag inuumaga. mga fans kaya baga, dipisilo niya, crowd control, namang problema ang pulis, di ba? Nagdadangog ka mo sa morning hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alarmario nasa linya. Good morning, Padingal. Good morning, pare. Dahil pamanag. Dahil ano? Dahil ano, pare? Dahil ano? Hello. Go ahead. Naputot. Lagi yan kaya kan para tindang pandesal. Oh. Nawara ang signal. Ay, mas... Wait. Mas Uy, makusog-so. may masira mo na Pandesal. pandesal na nagod na sasabat ako dyan. Nagbakal akong minsan.
Masir Ramon, Iya. ba't ang gusto ko mga din pandesal, so tutong-tutong kinit baga? Mahilig ka man So talaga pag kinaga, mahilig ka sa mga tutong-tutong. So pag kinagat mo, nagaraga mo? Nagaragsip, maragsip na. Maragsip. Yan. Nagaraga mo. Okay. Okay. Anyway, sa informasyon, dahil man panagtutugot ang gobyerno lokal kan Legazpi, na haliuna ang puwersa kan Puwersas Armadas sa Philippine Army sa mga hararayong barangay. Sa ibong iyan kan informasyon na tranquilo na ang Legazpi pag-abot sa insurgency. Duda si City Councilor Vince Baltasar Na? igwa pa man giraray ang mga katugangan ta sa Bulod na yao naglalabay-labay sa Legazpi dahil may mga nangyayari ngani sa mga pagtaraning na lugar, lalo dyan sa 3rd District. Bako man imposible na ang parte kan Legazpi pwede man giyaray agihan o taguan kan mga rebelde. Taliwas ini sa pagtubod kan Philippine Army na tranquilo na ang syudad. Sa kunyan, na-monitor kan DCGB News na yaon mangyaray ang presensya kan Puwersas Armadas na nagamantener kan paseo din, as in may mga programa man sindang pinagigibo para ma-resolveran ang mga ugat kan insurgency na pigagrangay kan mga yaon sa barangay, lalong-lalo na ang kakulangin ng mga development. At least padagos na pigdiyo mo na espersos kan gobyerno, katabang ang Puwersas Armadas na mantenero ang paseo din as in resolveran ang mga ugat kan insurgency na iyaon ko niyan na mamatian sa mga hararayong barangay. Yan papanian informasyon anidigdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Sige, mientras tanto, Jomar Biena sa linyaman. Jomar, good morning. Pasok, Jomar. Henry M. Salamat, Ang Pete lalaki. Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, ang maintenance fund kan City Engineering Office kan Tabaco, iyon gagamiton para ma-repair ang mga minor damages, minor cracks sa mga pampublikong istruktura na nadanyaran kan nakalis na linog. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Engineer Dindo Bungalosa, City Engineer kan Tabaco, sa pagsasabi na igwaman nin pundo ang City Engineering Office sa maintenance, kaya pwede ning magamit para parastahon itong mga minor crack sa mga lanob kan mga eskwelahan, mga establishmentong panggobyerno, mga building na panggobyerno na nagkrarak kada kalis na paglinog. Alagad mapadapit duman sa mga major na danyos arugkan sa mga poste at yung mga kabaan na mayormente yaon duman sa bali 5 mga classroom sa mga eskwelahan sa Islacan San Miguel, pakay po ang pangpagulayan ng Dainikan na executive o ni Mayor Bragais, tangani na maaraman kung saan sila pwede magkuhanin pundo dahil ang dakulang gastos ini. Magkikirumduman na sa ginibong paglilibot kan City Engineering Office matapos ang linog na nangyari dito sa probinsya Canalbay Canakalis na simana, tulos na na-detect kan City Engineering Office ang mga minor crack sa malaylay na edifisyo kang gobyerno. Alagad naka-reparosindanin 5 mga darakulang danyos sa nagkapirang eskwelahan duman sa Islacan San Miguel. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Angel, o kaya Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas. Si Henry M. Ang lalaking Ang mga balita. umaga. Susunod na. Magalipas kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi, tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas, alas 6:12 niaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyang pong Hunyo 11, 2026, investigasyon sa nangyaring sulo sa Women's Dormitory kan Bicol University. Kasod bang aga nagpapadagos. Pagipagtabangan sa media, mas pinakusog kan DNR para sa mas mahiwas na kaaraman kan publiko sa pag-ataman kan kapalibutan asin rekursos naturales sa rehiyon. OSAA nagkoordinar na sa intelligence agencies may kinaraman sa patakot sa seguridad sa Senado. PBBM nagtagamanin 100 milyon na pundo para sa Gensan asin pamilyang nagadanan. Sa Linog may tig 50,000 pesos na ayuda. Sa ibang nasyon, Amerika nagbalos ng airstrike kontra sa Iran matapos pabagsakon ang US Apache helicopter. Business news, presyo ng elektrisidad sa spot market, may aumento sa bulan in Mayo. Health news, mga eksperto sa salud ng apudan sa publiko na protiranan sa diri kontra sa heart attack asin stroke. Detalles, mga tugang kan mga bareta sa lado na lokal. Nagpapadagos ang investigasyon kan Bicol University sa nangyaring sulo sa Women's Dormitory kasudma. Sa pinaluwas na pahayag,
o memorandum na ipinahayag kan Bicol University para mientras na nagpapadagos ang estudyanteng nawaranin istaran o nagdagos ang mga estudyante narawanan ng istaran sa USAS dormitory mantang pinapagibo ang investigation sa pag-aadal sa pasilidad kan women's dormitory. Sigabisuhan ang mga apektadong estudyante na makipag-koordinar sa mga opisyal kang universidad para sa dokumentasyon, room assignment at iba pang magakanigong aksyon. Siniguro man kad administrasyon kan Bicol University na prioridad dinda ang kaligtasan asin diretsos kan mga estudyante mantang padagos an pagsimbag kan epekto kan insidente. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. National Irrigation masurat sa DPWH para i-restore ang line canal sa Barangay Bariw. Jimmy nasalita sa report. Susuratan kan pamayukan Albay NIA o National Irrigation Administration Manager Cloyd So ang DPWH region na i-restore ninda ang pinagsasabing mga tinarabunan na line canal na proyekto kaniya sa Puro 4 Barangay Bariw, Kamalig sa pagsasabing nagpatrabaho sinda ki flood control o DIKE na dahin koordinasyon sa saindang opisina. Basado kay Engineer Cloyd So, bako rason na tamil silted na o nagkaarawutan na ang irrigation, diretso na nindang tinarabunan, imbis ko ta na forever pig-implementar ang project ang DPWH, pinaisisinda para suniya magpadaranin heavy equipment sa lugar para linigan ang mga kanal. Nangyaring nagkatarabunan ang mga agihan kan tubig pasiring sa mga kabaasan dahilan sa inagihan kibaha ang lugar kung kaya ang gigibuhon kaniya masurat sa DPWH na ibalik ang mga nawarang pasilidad sa pagsabing dahil po pwedeng dahil makapagtaranom ang mga parauma dahilan sa nasarason na naagihan kan proyektong DIKE ang mga line canal kung kinakaipuhan na magtabangan niya, kinakaipuhan lang protokol paghururunan kung paano maibabalik ang nasabing pigahap na mga pasilidad kan mga parauma kan niya. Mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGP News. Mga tugang mas pinakusog kang DNR and Bicol sa pagkipagtabangan kaini sa media tanganing mas mapahiwas ang kaaraman kan publiko sa pag-ataman sa kapalibutan asin rekursos naturales sa rehiyon sa ginibong One Bicol for Nature, the DNR 5 press conference. Kasudma, sinabi ni Regional Director Francisco Milla Jr. na nakulang bagay na magiging katabang ang media sa paghatod nin tamang informasyon asin magpapakusog nin partisipasyon kan mga namanuaan sa programang pangkapalibutan. Tinawanin doon kan opisyal na importansya kan report, feature story asin komentaryo kan media sa pagbantad kan mga agyat sa kapalibutan. Tanganing mas mapakusog ang pagsimbag kan ahensya sa mga isyong pangkapalibutan. Presente sa nasabing aktibidad ng mga opisyalis kan DNR Bicol, mga pamayo kang Provincial Environment and Natural Resources Offices asin anom na probinsya kang rehiyon. Mga miyembro kan media sa probinsya ni Albay asin iba pa. Dagdag na mga bareta sa lado lokal. One-time service recognition sa mga punong barangay asin miyembro kan sanggunang barangay sa probinsya kan Albay, Pigbubusol. Karen Ala sa report. Maanap na ning potensyal na alokasyon ki fondo ang sanggunian panlalawigan kan Albay. Tangani inamatawan insentibo sa serbisyo ang mga kwalifikadong kapitanes asin mga miyembros kan sanggunian barangay sa probinsya kan Albay. Ini matapos na magproseso kinatawan das manunilyanin ordinansa na may titulong an ordinance granting a one-time service recognition incentive to qualified three-term punong barangays and sanggunian barangay members in the province of Albay and appropriating funds thereof. Ang propestong ordinansa
Sinabing bako sa nabilang pag-unra sa mga kwalipikadong punong barangay asin mga sanggunian barangay member sa serbisyo kundi maging motivasyon sa pagpakusog lalo kan sa ilang dedikasyon sa pagtararabaho sa komunidad asin mga pinagsiserbihan na konstituente mantang pinagbibilog ng ordinansa nakatalaan pa ining suma irarom sa Committee on Barangay Affairs kan Junta Provincial tanganing repason ang mga kwalifikasyon kay ning inisyatibo para sa mga opisyales. Kaiba na dyan, ang posibilidad kan i-alokar na pondo sa nasabing insentibo asin makuha ang sentimiento kan DILG sa pagtaunin one-time service recognition incentive sa mga karapat-dapat asin kwalifikadong mga kapitan asin mga membros kan sanggunian barangay sa probinsya kan Albay. Karan Ala, DCJB News. Pag-implementar ni No Segregation No Collection Policy, ipinangapudan kang Dinar Bicol sa iba pang mga local government unit sa rehiyon. Angel Mostasa sa report. Dapat na mas takol ng mga lokal na gobyerno sa Bicol Region na ang magkaigwanan polisiya na no segregation, no collection policy sa pagsasabing kung mararesolberan ang problema manong sa solid waste, mararesolber ang kabanga kan problema kan komunidad. Ini ang pangapudan ni Department of Environment and Natural Resources Bicol, Assistant Regional Director for Special Concern Adona P. Santiago, sa pagsasabing ang kada basura na dain sa segregar nin tama ang nakaka-agrabar o nakaka-afektar asin nakakapagpalala sa climate change na namamatian na sa presente. Sinabi ni Santiago na aware na ang komunidad sa papel ninda para sa pagkakaigwan ng tamang pagsegregar asin pagtapok o pagtapok ng basura. Tinawan niya doon na kung nasisegregar ng tama ang mga basura, mas nahaloy o mahaloy ang lifespan kan landfill kung nasisegregar ini ng tama nakakapag-generate man nin fertilizer sa paagikan composting asin may ibitaran ang pagprodusir ni na methane gas na may greenhouse effect asin nakapagpalala sa climate change. Dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCJB News. Oras Pilipinas, 12, makalipas ang alas 6 ninaga. Iba pa niya itong bareta sa lado lokal, nasa linyaman al armaryo. Makusog mo niyan ang koordinasyon entre kan city government asin ang DepEd sa implementasyon ng mga proyekto sa Legazpi City. Sinabi ni Mayor Isiam Ismail na 56 na mga classrooms ani pa para irahay nindangon niya na taon dahil may alokasyon na budget hali sa city government na 500,000. Pera pa yan kan pondo hali sa gobyerno nasyonal na hali man sa LGSF o Local Government Support Fund. Sa ngunyan na dahil na maagi sa DPWH asin o ano kapag-ibo ng mga classrooms kundi sa LGU na. Kaya yaon na makusog na koordinasyon entre kan DepEd asin ang gobyerno lokal kan Legazpi City. Al armaryo, DCJB. Dagdag na bareta sa lado lokal, Joshua Bino nasa linya. Oras 14 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Dredging sa mga salog sa Tabaco City kay puhan nagibuhon sa lalong madaling panahon. Detalye kan report kay Jomar Bien. Dapat na madredge na ang mga salog digdi sa kapalibutan o sa kabilugan kan syudad kan Tabaco. Ini ang pigtawan doon ni City Councilor Nestor San Pablo sa ginibong regular na sesyon kan Sanggunian Panglungsod. Sa iyang sinabi na riparo na talagang harababaw na ang mga salog magpuon pa duman sa upland sundo digdi sa mainland asin magsisirbi ining peligro sa mga komunidad na nag-restart sa palibot kay ni kung in kaso na mag-abot na ang mga makusog na pag-uuran. Abot sa 10 video footages ang ipresentar ni San Pablo sa sesyon para ipahiling sa sayang mga pagiriba ang sitwasyon kang harababaw ng mga salog na napapano na nin mga ragpa, mga basod, mga gapo na hali sa bulkan mayon. Katakod kan bagay na ini, hinakad niyan suporta kan mga pagiriba sa sanggunian na suportaran ang sayang resolusyon na minahagad o na nagre-request
digdi kay Mayor Ray Bragais kan Tabaco, kay Kongresista Crisel Agman kan Primer Distrito, asin sa DPWH, tangani na mag-kondusir tulos nin dredging sa mga naunambitan na salog sa lalong madaling panahon. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Joshua Bino, may dagdag man na report hali dyan sa luwas. Paugmang dipig anunsyar kan Department of Environment and Natural Resources o DENR digdi sa Bicol Region na nairehistro nila ang paglangkaw sa porsyento kan forest cover digdi sa rehiyon kan Bicol. Pag sinabing forest cover, ini so lawak kan area kung saan igwapanin mga kagubatan, makahoy digdi sa rehiyon. Sa datos na ipinalawas ni Assistant Regional Director for Management Services Grace Carino sa DENR Bicol, naglangkaw nin 5% ang forest cover kan Bicol magpoon kan 2010 hanggang 2025. Sa datos kaya kan ahensya kan taong 2010 igwanin 200,000 hectares nin forest cover digdi sa Bicol, asin na luminangkaw ini sa 212,000 hectares kan taong 2025. Sigun kay Assistant Regional Director for Management Services Carino, ang paglangkaw na ini sa forest cover kan rehiyon, iyo ang resulta na kan padagos na pag-implementar kan mga programa kan gobyerno, lalong-lalo naman kan DENR pag-abot sa reforestation, asin forest protection, asin iba pang mga lakdang para protehiran anak kapalibutan digdi sa Bicol Region. Kung matatandaan, padagos baga ang pinagpupusirman ng mga tree planting activities kan nasabi ng ahensya sa manlain-lain ng mga parte, manlain-lain ng mga lugar digdi sa Bicol Region. Paglangkaw na ini sa forest cover kan Bicol, iyo ang resulta o pagpapahiling kan magayon na pagtataramanan sa bahaw kan DENR Bicol, mga lokal na gobyerno, asin iba pang mga nagtutuwang na sektor para padagos na maibusol ang tangataman sa kapalibutan digdi sa Bicol Region. Kung kaya dakulang pasalamat man kan DENR Bicol dahil sa padagos man na naresibing suporta kan publiko. Dagdag sa kareta, Joshua Bino, DCTV. Oras Pilipinas, 17, makalipas ang alas 6 nin bagaaga. Mabalikan bareta ngunyan aldaw, makalipas kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Good vibes mga kapamilya! Live on air kasama natin si Tita Susan. Tita, totoo bang connected ang high blood sa paningin? Nako, DJ, totoo yan. Kapag tumataas ang blood pressure ko, sumasabay din ang panlalabo ng mata. Kaya ang ginawa ko, nagdagdag ako ng iBerry sa daily routine ko. So ang iBerry nakatulong sa'yo, Tita? Sobra! Ramdam kong may support ang mata ko. Mas naging kalmado ako at mas malinaw ang paningin. Sa iBerry, may peace of mind ako na inaasikaso ko ang mata at kalusugan ko. Ayos! So sa mga nakikinig, hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwaman in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver.
Puro bag of pillow. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na! Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. May gagawin pong free health consultation on June 13, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express.
Oras Pilipinas, alas 6:24 po nin pagkaaga. Padagos kitangon yan sa mga bareta sa Lado National. Nangapudan po si Senador Bam Aquino sa mga autoridad na siguraduhon ang seguridad kan mga estudyante na magbabalik sa mga eskwelahan ngunya na bulan. Sigon kay Aquino, importante ang police visibility sa mga lugar na harani sa mga eskwelahan para masiguro na dainin mga krimen o asin iba pang agyat na pwedeng makaapekto sa kaligtasan kan mga estudyante. Dapat man na magbugtak nin mga CCTV sa mga estratehikong mga lugar para mabantayan ang kapalibutan nin mga eskwelahan. Asin dapat na matumbok tulos ang mga makadudadudang mga aktibidad o kaya posibleng mga insidente sa palibot. Tinawanin do ni Aquino na dapat maging ligtas asin marhay ang kapalibutan sa luwas asin sa laog din mga eskwelahan para makapag-focus ang mga estudyante sa indang pag-aadal na sa pagpuon kan bagong school year. Sa pagbabalik bilang chairperson kan Senate Committee on Education, nangako si Aquino na tututukan ang mga problemang pinaghampang kan sektor kang edukasyon kasabay ang mga kakulangan in classrooms asin iba sa iba-ibang parte kang nasyon. Isusulong man ni Aquino ang paggigibo nin ley na sarong National Feeding Program na nagtataon in libre asin masustansyang pagkaon sa gabos na estudyante hali sa kindergarten hanggang sa grade 3. Sa pagbabalik ang sesyon sa maabot na Hulyo, nakatalaan na sponsoran ni Aquino ang sarong propestong ley may kinaraman sa mas pinahiwas sa National Feeding Program. Tinawanin do ni Aquino na iba pang mga prioridad niyang reforma kasabay ang paggigibo nin ley may kinaraman sa School Safety Act kontra sa bullying asin ang School to Employment Program para masiguro na may trabaho ang K-12 graduates. Iba pa niya itong mga bareta sa Lado National nagkoordinar mga tugang ang Office of the Sergeant at Arms o SAA sa mga intelligence agencies may kinaraman sa intelligence report na may patakot sa seguridad kan Senado. Inan sinabi ni USAA Police Major General Alfred Corpus na nagkoordinar na siya sa Philippine National Police o PNP, Armed Forces of the Philippines, AFP as National Intelligence Coordinating Agency o NICA sa paaginin surat. Naghalat man siya kan feedback may kinaraman sa Intel na may patakot sa Senado. Pipa-verify man ni Corpus asin pipa-validate ang informasyon gikan kay NBI Director Milvin Matibag na pighiras kainis sa mga senador kan Lunes na may armadong grupo na gustong maglawag asin magparibok sa Senado. Siring man pipa-validate man ang informasyon kung may koneksyon ni sa 18 mga ex-bodyguards ng dating Congressman Saldico. Baretang unyan mga tugang sa Lado National paman giraray, pinunas po ni Acting President Sherwin Gatchalian ang kahaditan kan mga empleyado na daay maresibi ang sweldo dahil sintikan kan liderato kan Senado. Siniguro ni Gatchalian na may nare-receiving sweldo ang mga empleyado ngunyan aldaw. Sinabi kay ni na nakahuron niya ang Land Bank of the Philippines o LBP. Ngunyan na may transfer ang sa iyang signature para sa iba-ibang expenses kan Senado. Kaibahan ang sweldo kan mga ini. Igwasindang automatic debit arrangement o ADA sa LBP. Land Bank asin nagpirma nin cheque para sa incentives, allowances asin benepisyo kan mga Senate employees. Mariresibi man ang maintenance and other operating expenses o MOE kan mga senador asin committee sa Senado. 8 empleyado ang para sa promosyon na naaksyonan naman ni Gatchalian mas atab kumpara sa target na petsa. Iba pa niya itong bareta, formal na pong pinuuna ni Acting Senate President as in Senate Pro Tempore Sherwin Gatchalian ang responsibilidad para sa pagpirma din financial as in administrative documents na kinakaipuan para sa pag-release kan sweldo kan mga empleyado as in fundo kan opisina kan Senado. Sa online interview kan mga reporters, sinabi ni Gatchalian na nakasentroan sa iyang atensyon sa padago sa pagtaon ng sweldo as in benepisyo as in operation expenses kan lamang opisina apisar kan agawan sa liderato sa upper
chamber kan Kongreso. Sinabi niyang kumpleto ang pagbalyo nin pirma sa Land Bank of the Philippines kung sa impigutugutan niyang magpirma nin cheque as in automatic debit arrangement o EDA na minasakop sa iba-ibang gastuson kan mga senador o kan Senado. Nagkapera sa mga pinirmahan dokumento ni Gatchalian yon efficiency incentives kan mga empleyado kan Senado as in maintenance and other operating expenses o MOOE kan lambang opisina kan Senador. Kan haputon sa napabaretang tangro ni Senador Alan Peter Cayetano na magbanga nin signing responsibilities dahil kay ni kinagat ni Gatchalian dahil siya sana unautorisadong acting Senate President. Ibinasura mga tugang kan Korte Suprema ang petisyon na naghahagad na midbidon na legal as in may epekto as in kusog ang sesyon kan Senado kan Hunyo 3 dahil wala nin legal na standing an para tukdo na nagsumiter kay ni magigiramduma na nagkaigwan ng quorum ang sesyon matapos magatindir ang 12 senador asin pagkatapos pigdeklarar na bakante ang gabos na posisyon asin na ibugtak si Senador Sherwin Gatchalian bilang Senate President pro tempore. Base sa desisyon kang Korte Suprema dahil legal standing ang petitioner na si John Barry Tayam sarong high school teacher para questionon o idepensa na sabing aksyon kan Senado. Hinagad ni Tayam sa Supreme Court na ideklarar na may legal as in constitutional na quorum ang mga senador as in midbidon na epekto kan gabos na naging aksyon kaibahan ang vacancy declaration, leadership election as in committee or reorganization. Alagad sinabi kan Korte Suprema the easy role that Tayam failed to show that he suffered or was at imminent risk of suffering any direct injury from the actions he challenged. Nagtagama si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nin pundo na maabot sa 100 milyon pesos para sa General Santos City. Tanganing makatabang sa pagpapaerahay kan mga pasilidad na dadanyaran kan magnitude 7.8 na linog kay ban ang edipisyo kan City Hall. Sa iyang pagbisita sa Gensan, sinabi kang Presidente na maghali ang pundo sa lokal na gobyerno o LGS o sa Local Government Support Fund o LGSF para mapalikas ang rehabilitasyon kan naraot na infrastruktura sa syudad. Inanunsyo man ni Presidente Marcos na maresibin ng tig 50,000 na ayuda ang kada pamilyang nawaranin mahal sa buhay dahil sa linog. Nangako man ang Presidente nin kadagdagan na tabang pinansyal sa mga lokal na gobyerno para sa Sarangani, South Cotabato asin suportahan ang pag-irahay asin rehabilitasyon kan naraot infrastruktura dahil pinagunambitan kan eksaktong kantidad din pundong itatagama. Alagad sinabi niyang kukuanon man ini gikan sa LGSF. Sigun sa Presidente ang Sarangani ang saro sa lugar na pinakagrabing naapektaran kang linog sa Mindanao kaya kaibahan ini sa prioridad kan gobyerno sa programang rehabilitasyon asin pagbangon. Ipinahayag ni Vice Presidente Sara Duterte na naging marikas ang aksyon kan Office of the Vice President o OVP as in Southern Mindanao Satellite Office matapos ang makusog na linog na tuminama sa General Santos City sa entrevista kang DCGB News. Kaya sa entrevista sa iya sa St. Peter Chapels, Gensan, Kasudma, sinabi kan Vice Presidente na tulos sindang nagdaranin kalusugan food trucks sa mga lugar na apektado para magtabang sa operasyon kan search and rescue. Sigon kay Duterte, ang mga food trucks ang nagsiserving mobile kitchen para magluto nin mainit na pagkaon para sa mga first responders and rescuer na nagtatrabaho sa mga nagaba asin naraot na edifisyo. Matapos kay ni, nagpadarang OVP nin rice food bag para sa pamilyang nawaran nin mahal sa buhay asin sangunyan naglalamay dahil sa trahedya. Apera digdi nagdistribute man ang OVP nin food asin non-food relief boxes para sa residenteng nawaran nin Staran asin para mientras napig-evacuar dahil sa danyos kan lino. Ikinamundo ni Senador Bongo ang sitwasyon sa munisipyo kang Glan, Sarangani na naabot niya. Iningon ngunya na alda kan uminaging kan maabot niya ini kaso udma. Apera sa matinding distroso na darakan na palinog, halos cut off ang
banwaan asin an padagos na sendang namamatay na pagtios sa esensyal na pangangaipo siring sa tubig, gasolina, pagkaon, nagato din dit na tabang ang senador sa epekto kan makosog na linog. Sigon kay Glan Sanangga ni Mayor Tata Yap, si Senador Bongo ang pinaka-inot na opisyal na nakaabot para tumabang sa sayang kababayan sa saindang lugar. Kaya nangapudan si Senador Bongo sa mga kapwa niya senador asin iba pang opisyal kan gobyerno na kinakaipon na surudon asin siguradohon na maabot ang cut-off sa mga hayong mga lugar para dakol na mga Mindanaons an matabangan dahilan tasangunyan nangangaipo ini nin tabang. Alas 6:35 oras sa Pilipinas. Magbabalik kami magalipas mga tugang kan mga patalastan. GB News Express. GB News Express. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tikman ang bagong Mang Inasal Almusol Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at Pork Sisig ay pwede ng pang-agahan kasama ng Chicken Oil Garlic Rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusol Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capital, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao. Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po.
mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. GB News Express. GB News Express. Mga tugang nagbalo sa Estados Unidos nin airstrike kontra sa Iran matapos akusaran ni US President Donald Trump ang nasyon sa pag-atake sa sarong US helicopter sa Strait of Hormuz na nagresulta sa tulos na military response. Sigon sa US military, nagpo ng operasyon banang alas 5 nin hapon Eastern Standard Time bilang kasimbagan sa pagbagsak kan Apache helicopter. Tinawanin doon kan Amerika na proportional response ang ginibong strike laban sa inapod nindang unjustified Iranian aggression. Napag-aramanan na iligtas ang duwang piloto kan helicopter sa pagikan sarong unmanned sea drone asin pagkatapos ibinalyo sa ligtas na lokasyon. Sinabi ni Trump na ligtas asin warang sinapan na lugad ang duwang crew. Alagad, pinag-insistir niyang kaypuhan kang Estados Unidos na magbalo sa insidente. Mientras naman tinidong bako malinaw kontinuyo ang pag-atake sa helicopter. Sigon sa nagkap ng opisyal kan US, dahil man direktang nag-ako ng responsibilidad ang Iran apisar kan konfirmasyon ka nagkap ng Iranian media na may nangyaring pagbagsak ng eroplano. Kasabay kanin nagkusugman ang atensyon sa rehiyon matapos ang separadong mga airstrike sa Israel kan southern Lebanon na nagresulta sa patakot kan posibleng panibagong pagbalos hali sa Iran. Pinatanidan man ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi ang militar o ang mga militar kan Amerika sa rehiyon na nakadeploy sa dakula na tsansa nin peligro dahil sa posibleng aksidente sa biglaan na labanan. Sa taho ka nagkukusog na tensyon, sinabi ni Trump na naglaom siya sa sarong posibleng kasunduan para sa ceasefire sa rehiyon. Alagad mantinidong wara pang direktang mga kasunduan na nagpapapundo sa tensyon sa Strait of Hormuz. Negosyo mga tugang sa DCGB Radio. Nagitaas ang bulan o kan bulan in Mayo ang presyo kan kuryente sa wholesale electricity spot market o WISM. Sa datos gikan sa Independent Electricity Market Operator of the Philippines, nagpapahiling na ang presyo kan kuryente nagitaas sa mga minasunod na kantidad. Sa Luzon, 1.38 kilowatt. Sa Visayas, 4.58 kilowatt per hour. As in Mindanao, 3.65 kilowatt per hour. Nangangahulugan ini na electricity bills pwedeng umitaas depende kung gurano kadakol ang pigukuakan power private utilities as in electric cooperatives gikan sa wholesale electricity spot market. Sigon sa MOP nan serye nin yellow alerts sa Luzon as in Visayas grids ang nagbusol para umitaas ang presyo. Ang WISM yan saro sa mga sources ng elektrisidad para sa Meralco as in iba pang private utilities sa as in electric cooperatives. Ang Luzon nagkukuanin sobra 10% kan supply sa WISM, Visayas 30% as in Mindanao 17% na pigukuan kuryente sa WISM. Health News. News Director Mar de la Cruz, mga tugang may darakan istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, DP. Makusog na nga po ng mga eksperto sa salud sa publiko na proteiran ang sadiri kontra sa atake sa puso asin stroke. Pendang sinabi na kapag may namatayan na sintomas, dahil magduwa-duwa, magpeling tulos sa doktor o mag-apod ng asistensya medikal. Pagkakod kayo ni ipinaluwaskan World Health Organization o WHO Philippines ang mga ordinaryong sintomas ng heart attack at stroke. Sa heart attack, ang mga sintomas iyo ang mga minasunod. Kulog o pagpiot sa tao kadagan, pangungulog ng braso, walang abaga, siko, panga o likod, kadipisilan sa paghangos, pagsuka, pagkalibong, pagkadismayo, balipot na daplos, asin paglungsi. Mientras na ang sintomas naman ng stroke, iyo ang mga minasunod. Panluluya o pagmanhid kan pandok, braso, bitis o sarong parte kan lawas. Sobrang kulognin payo na daing malinaw na dailan. Pagkadismayo, paglabog kan pagiling sa saro o parehong mata. Pagkalibong, nadidipisilan
magtaram, asin magsabot kan tigtataram, kadipisilan sa paglakaw, pagkalibong, pagkawara, anin balanse, asin koordinasyon. Health News from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Thank you, Panigmar. Mientras tanto, Pag-asa kasabay si Jaime Bordales sa kamugtakan kang panahon. Ngunya pong aldaw nin Huwebes. Kayo po marahay na aga sa mga paraan tabay para sa tuyang weather forecast. Ngunya na Huwebes, petsa 11 kan bulan na Hunyo, panagos na nakakaapektar sa pag-at southwest monsoon pero dumana sa nasa western section kang northern Luzon. So digdi sa Bicol region asin sa ibang parte kan sa tuyang nasyon, panagos kitang makaka-eksperyensya. Kay generalmente magay na panahon aperan sa naduman sa birigla ang pag-ora na kung minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldul. Mas halang kawang tiyan sa kainiditi pag abot kan hapon sundo sa bangki. Dara kaya inikan mga pig-apos na itong localized thunderstorms. Sa ngunyan, wala mang kitang namomonitor na low pressure area o bagyo sa laog ka na Philippine Area of Responsibility. Maging duman sa satuyang PAR, wala mang kitang namonitor na posibleng maging bagyo sa mga masunod na aldaw. Sa tuyang temperatura sa maghapon, pinakahababa na sa 24 degrees Celsius. As in, pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 34 degrees Celsius. Maluyaman sagkod sa moderatong paros, halit sa sur sirangan, an mamamatayan sa bilog na Kabikolan, asin an mga kadagatan na sakop kang Bicol region, magiging banayad man sa nasundo sa moderato an pag-ukol. So wala kitang nakabanderang gale warning sa kanya. So yan to yung update para sa kamugtakan kan sa tuyong panahon. Hali po rin sa Pag-asa DOST Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat, marhay na aga. Mga tugang iyang panlitalyas kan mga bareta, sinurat po ninyo Director Marnila Cruz, Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriani, asin ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa Aluas. Ini yan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources Regional Office No. 5 ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman manungod sa satuyang kapalibutan asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Hi, ako po si Ma'am Melindawi. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. May gagawin pong free health consultation on June 13, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DZGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige daw, sige daw, sige daw. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Always at your service, mga tugang sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. Anong araw ngayon? Huwebes ngunyan. Uy, happy graduation pala ha. Sa mga mag-graduar ngunyan sa UST Legazpi. Yan ha. Good morning mga oste. Oste ang apod sa Manila. Ano nga, oste ka? Ha? Mga taga UST Legazpi. Congratulations ha. Sunod-sunod kayo sa graduation ninda. Ngunyan aldaw, tabi. Congratulations, may graduation man. Alauna po nin hapon. Diyan po sa UST Legazpi. Yan, alright. Mga liver lovers, kumusta ang lifestyle natin? Party on at tayo later na babaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tama ng disease tulad ng fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid pero pag may tama na paano na, kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid, Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa araw-araw o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease tulad ng liver, tulad ng non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro, available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. Yan ha. Huwag kakalimutan kung gusto tang atamanon, mga tugang ang satuyang sa diri, dapat po kita mga tugang mag-Liver Aid na. Alright. Good morning kay amigong Glenn Riolo. Amigo, maray na agatabi sa imo. Saan ka ngunyan, amigo? Nasa Legazpi o nasa Singapore ka? Engineer Glenn, maray na agatabi, bossing. Ha? Dagos na naman ngayang Iran, US war. Nag-order si... Ay, nako! Nag-order na si Trump kay military strike. Salbatana. Problema naman sa crudo. Inibuda gasolina naman. Thank you. Not so good morning ngayon, amigo. Ha? Sabi ni sa kuyang amigong Glenn Riolo. Engineer Glenn, Marinaga. Pangyari man ang ganda ni. Nag-order na ngayon si Trump kay military strikes. Ay, nako. Dahil ang kapunduan niya nagkaribo ka na Good morning, tabi, kay Ma'am Janet. Buda kay Kuya Joe. Yan. Maray na aga, tabi. Sa Indo na pamilya. Yan. Amigo, gari nasa Singapore kami go. Ngunya na aga. Tagari, nakatuto ka naman sa tuyang programa. Una sa Tesla ka. Maray na aga. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magagalit, konsuelo daw ini.
Mga tugang digdi po sa Morning Hirit sa GB. Si Isay daw ini. Si Isay daw nindo. Ukudadaw nindo. Kudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay Sisay daw ini. Sisay daw ini. Joshua, come in Joshua. Good morning. Oha! Good morning Joshua. Good morning po, BP. Ano? Okay lang po. Anong latest na dyan? Ano nangyari sa elected official na ini? Oha! Oha. Sisay daw ini. Na? Elected official sa sarong munisipyo Na? na habang naghahaloy, mas lalo lang minakusugon ang buot. Dahil ng takot na magpasyar sa iyang pigtatago-tago na nini-nini. Nata? Ay, siyempre. Pigtago nga ni ipasyar. Ikama lang. Pigtago nga ni ipasyar. Pero makusog ang buot niya, ha? Ngunya. Sigon sa kulalapnit, Ano da? kaito nga ya, nagpapasyar si Busing Sa? duman sa iyang baby girl. Pag matanga sa na Daddy Henry sa pagkabanggi. Aha. Pero ngayon yan, may nakakahiling, nagpapasyar na ini kay nini niya, maski udto. Sigon sa kulalapnit, may naaraman pa man ngayang paturutaklubkan payo buda pandok. Preparohon man sa nangaya ang hiro-hiro buda sa auto. Saro pa ngaya, kaito, paminsan-minsan lang ang dalaw. Ngunyan halos oral daw na. Okay. Iba pa lang talaga ngaya, ang epekto kan bawal na pag-ibig, paminakurusogon ang buot. Kaito dapat na BP Henry, matanga sa banggi ang schedule kan pagbisita ni Busing. Ngunyan. Bit-bit kay ni ang piktot na budang sustento. Malita. Maalala nagbabalik at ang mukha mo'y la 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 ni ibig. Ano ba yan? Ngunyan, sustento Apuera sa pigtuto budang sustento. Sustento Oho. Ano da? No, minsan, may bit-bit na gamit pang aki. Alimbawa, diaper. Alimbawa, S26. May brand. Uy, mahalon yan. Katas. Iga pati may iyang pati garo ano nga naghapod ka yan. Dahil siyang allergy eh. Anti-allergy siya. Oho. Mahal yan na klaseng gatas. Mahal na klaseng gatas yan eh. Mahal na gatas yan. Pang mayaman yan. Mayaman man garaw kaya? Ay high maintenance gayon. Mayaman supig star niya. Baka mayaman man siya. Mayaman man siya? Okay. Ngunyan. Natural nga ya, banggi ang dalaw, nga ni tayo reparo. Dili ka doon kaya Pero pagbanggi. nga ya, Dili ka doon kaya pagbanggi. tata, Hindi ako mataram. tayo na uli hanggat wara. Dahil pwede maguli hanggang dae. Okay. Pero ngayon yan, maski tirik na tirik ang aldaw. Udtong-udto. Nakataraklubon sa nangaya. Biyo ng didara plus ninto dahil sa alingahot. Si Busing, matsagaon man talaga Daddy Henry. Talaga taga-bisita. Kung kaya sigun sa kalalapnit, okay man ngaya. At least tunay na lalaki, taday nagpapabaya sa mga responsibilidad. Gari harani man sa dampig duduman niya. Harani man sa na di ba? Harani man sa na. Harani man sa na. Siguro mga sarong litro nga na iso brown na.
Ang sobraho na. Sobraho Hindi man na. pwedeng bakla yun. Ano? Tamadali mahiling. Ah? Hindi man pwedeng bakla yun. Tamadali mahiling. Kaya nga ni, garera ni man sana yan. Kailan garo sigang brownout sa lugar niya? Ano ay... Ah? Nataara mo. Ano? Nataara mo. Yusu, tips ako digdi. Buda gari paminsan, may problema sa kuhan. Asphalt. Ay, asphalt pala. Asphalt pala. Nag-alboroto pala. Nag-alboroto. Bako ang nag-alboroto sumayon. Pag na siya nagkakaduman, ito sa nag-alboroto. Ata na. Dahil minatugot na dahil. Nanggad. Di pwedeng daing walat. Ngunyan. Ngunyan. Buwelo na. Malakas na ang loob. Okay. Ang problema ko, pag si Jasmine minaulok, di ako minapunda ako magkanta. Pag ulok niya, nagkikiri-kiri siya. Giniduda. Di kumbinsido. Dapat pa kumbinsi ko, hindi na maray ako minakanta. Pati graduation sa US, di ba ka makuran? Ay, day mo pagpaura noon. Sus ko. Bata kang bakaloriyat, mas makusugon sa uran. Di pagpaura. Bata, mabalat akong sapatos ko niya na aldaw. Di pag... Hindi na sa sapatos ko, long sleeves ko dyan. Dala-dala ko na. Di pagpaura noon. Di man. Bata si Dr. Joy Bahoy, graduate man ko niyan. Graduating. Sa iyang PhD. Congratulations sa kay Dr. Joy Bahoy. Yan, ha? Amigo, Dr. Joy Bahoy. Yan, congratulations sa imo. Pangarap ko man ang Joshua na maging Henry M. PhD. Pwede. Di ba? Pangarap ko man na. Henry Maceda, PhD. Puro. Dahil ko itarabat. Abig pagalan ang puro na. Ay, inda. Puro. Ining kurusingong ko ni Jasmine ko bigataram ka ini. Kaya ano yan, bigyan sana ako sa Henry M. OP. Henry M. OP. MM. Ha? Overpugi. Ano mong MM? Anong MM? Manang-mana. Una ko, mahal na mahal. Pwede. Mahal na mahal. MMK. Mahal na mahal kita. Ay, wag mo daw kung ngunyan daw, natadaw. Wag mo daw kung ngunyan daw. Siyempre. Wag mo na ako tamagrad war sa aki ko. Ganun ba yung kogman ko? Magandang pangitain niyan. Magandang pangitain. Kaya nga ni. Makaugma. Okay, sige. Ha? Dahil ko kurso itong kanta ni Don't Forget to Remember Me. Okay, sige. Ha? Joshua, goodbye. Baretang Kulalapnit. Deng kanta Ronald, deng kanta, deng kung kakantaon mo niyan. Wala akong kakantaon na de. Bena pagpagkanta, tabata maray ang panon mananggad. Ba't di mo pagbigyan ang pag-ibig ko? Tapat naman ang puso ko sa'yo. Bigyan sana. At hello? Hello, Good morning. Po. Henry, Pirming Dai. Pirming? Pirming Dai. Pirming Dai. Okay. Sige. Sarawayo ng mga paraan tabay ta ini. O bueno di alas 7 na.
Alas 7 na po, mga dears. Dear, ano nga yan? Spelling kan dear? D-E-E-R. Ano na nga na sa music ta? Alas 7 na oh. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Masunod na po si News Director Mar de la Cruz. Asin po si Jasmine Baloloy. Handa ka na para sa aga? Handa ka na ha? Ikaw pig-announce, tabaka kung sugudong kay mga fans naman. Mga problema sa mga pulis para sa crowd control. Anong sir nga ang 128 nganya ko 128 pagdiriwang ng araw ng kalayaan. Nag-rehearse kami ni Jasmine. Nag-rehearse kami siguro mga 5 oras kaming rehearse kaso hapon. 5 oras. Kaming rehearsal. Sumado na sanday pa sinulog. Mga taga Santo Domingo. Maray na aga po sa inyo. Basta, may surprise ka mo dyan sa aga na June 12, yo. Independence Day. Salamat, kansay ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Himpapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asidang usapang kapayapaan para sa pangkinabanay